Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onoráre Rohingya Hakiki News channel ibár mazé estekbal gorá zar. Aijja añára hóbor saiyum de Iran, Amerika, China, ítara zibá niki larái bondó goríbolla hotá soler, íba hoddúr mazé giyé. Éçe mazé mazé Ukraine oddó Russiar mazé hoilla maramari ókkol óiye de, ekkán dec loi ekkán arekkán loiyóre, yíanoré saiyum. Ar éçe bútore táibo de hás gorí Folostinor mazé aijjó foijjonto Gaza ziyán asé, yíanor mazé Israile keéngorí zulum ókkol gorédde Folostinor manúic ókkolóre, yíanoré saiyum. Te onorá channel ibáre follow gorí raikba, subscribe gorí raikba, kiyólla hoilé ziín niki onorár hóbor hoiyúm, yían óilde hone hoiyé, hon channelottu hoiyé de yíanoré dóri dóri hoiyúm, ar baiththá thaimor mazé hoiyúm. Aijja 25 tarík cómbaror hóbor onorár fúañti cúru gorír. Yíantu ezzone Twitter mazé lekédde, hóde Irane hoiyé de, añára ziín niki nuclear bana de uranium hoi cis asé, cis íinoré hóde, añára honótta Amerikare ar oinno dec ókkolóre añára ki gorí nofarim, di nofarim. Kiyólla íin añárar mehénnot, íin añárar samana, íin decóre hefazot goríbo de cis de hétolla bóli, añáráttu hók asé, añáráttu nuclear banaibólla hók asé hoiyóre, añára hétolla bóli cis yíanoré gorí zair, añára íin honótte arekkán decór mazé nodiyúm, mone hoilé añára larái abbar ki gorí farim de, cúru gorí farim de hoiyóre, Iranottú kissú kissú dhoóñr dhoóñr governmentor manúic ókkolé duniyaré zanar. Yíantu abbar zibá niki BRICS News hoiyóre asé, íbar mazé hoódde, hóde añára eén mone hoóde añára aijjó eggúa razinama óibolla hoiyóre Amerika loiyóre zibá niki agreement óibolla hoiyóre haz soler, íbar mazé añára aijjó no foóñsi. Íbar mazé añára aijjó ki no gorí, no foóñsi. Kintu añára Amerikaye ziín corot ókkol diyé, íinor mazé añára kissú kissú razi óiyi, yían mani eén no de añára direct razi óiyore sign gorír goi agreement zibá óito sair íbar mazé, agreement zibá óito sair íbar mazé direct añára sign gorír goi de ílla no, kissú corot ókkol mainné de yían mani. Eén hoiyóre Iranottú kissú maincé zanar. Yíantu Russia loiyóre Ukraine loi zibá larái soler, íbar mazé Ukraine e dui ek din age uggúa bicí hámla goijjíl Russiare, íbar zuwabor mazé Russiaye 900 drone loiyóre ar becá becí missile ókkol loiyóre Ukraine or ziyán niki Kyiv hoiyóre cóor asé, yíanor mazé ki goijjé, hámla goijjé. Hámla goijjé de yíanor mazé becá becí building ókkol, ílla manúic ókkol táke de zaga ókkolor mazé nuksan óiye hoiyóre media ókkole zanar. Kintu aijjó larái no home, lagatar ót asé. Onorá añára zani de Gazzar mazé ziín niki manúic ókkol asé, hána hái no farer, loi no farer, dukkót, hoctót. Te doriya loiyóre zentara manúic ókkol asé, ítara kissú kissú guragara but ókkol loiyóre mas saiyóre zibon zabon goríbolla saá. Ílla giyé de háilla kissú manúic but loiyóre mas saité giyé de éçe Israelor navy force e open fire, openly kúlasa guli solaiyóre kissú Folostinian manúic ókkol mas saité giyé de ín tin zon zohóm háiyóre duk faiyé, nuksan óiye hoiyóre Al Jazeera News ottu hóbor zanaiyé. Assalamu alaikum, onorá añár fúañti accíla de yíanolla bóli.